Cov phooj ywg, kuv coj nej mus saib, saib xyoo no cov txiv mos loob thiab txiv pus ncw na. Ncw lawm txog lub caij lawv dob nplej peb tuaj de os. Cov no cov peb mus yos vaub kib yos tsaug tej tab tsis muaj. Tog tog ib tug mos lwj los ploj tod tsis pom. Tsaus ntuj peb los tsev na, kuv coj nej los saib cov txiv mos loob no. Txiv ncw tshaj plaws li, pw pawg lug li no xwb. Nej saib seb mas. Yog kuv hais tias cov no mas txiv ncw tshaj plaws xyoo no. Xyoo no ntshe ua qoob ntshe yuav tau noj tiag tiag li los raws li cov laus hais na. Tej txiv no txiv ncw tag tag li. Mas tsis paub hais li cas kiag. Tsam no lub hnub twb liab ploog puag tid lawm, peb los mus tsev lawm os. Tag kis mam rov tuaj mus lav uas txiv ncw tshaj plaws li. Xyoo no mas leej twg yuav noj mas raws kuv tuaj nawb, kuv mam coj tuaj nawb. Txiv ncw tiag tiag no mas qab zib kawg. Cov uas ib nyav thaum siav mas qab qab zib, ho zaum no mas qaub qaub li. Yog cov ib yam peb no mas xeeb tub los yog xeeb ntxhais rau hauv plab mas kuj xis noj lub caij no kawg nkaus li thiab na. Nws pw ua pawg ua lug hauv tej av no xwb a, kuj txiv ncw kawg nkaus li, ib co nroj npog tag lawm xwb. Zoo kawg nkaus li, coj nej saib li no xwb. Thaum twg lub caij siav siav mam thaij rau nej saib dua na, cov phooj ywg na. Los mus tsev lawm, peb mas mus toj siab tiag tiag, mus puag saum lub dawm saum los. Mos lwj thiab sai hla lub dawm puag saud lawm. Tau tau ib hnub no raws tsis cuag kiag. Sab kawg nkaus li, zaum no twb mus tsis tau kev, tshee li tshee xwb. Li no xwb na, mam nyob zoo na, mam sib ntsib dua.